Jæja, velkomin í upptöku fyrir Recode skipununa. Þetta er hraðari útgáfan af upptökunni, þannig að ég ætla að tala minna og en hins vegar ætla ég að benda ykkur á að við þurfum alltaf að fá tíðintöflu fyrir því sem við ætlum að gera. Við ætlum að breyta þessari 71A tvíflokkana, þannig að allir sem hafa einhvern tímann farið í sólbað á Íslandi fá eitt gildi og þeir sem hafa aldrei farið í sólbað á Íslandi fá annað gildi. Við notum Recode into different variable nánast alltaf. Ef þið notið þetta hérna þá þurfum við virkilega að vita hvað þið er að gera. Ég var að gera þetta áðan þess vegna hérna, fyrir hægari útgáfuna sólbað á Íslandi hefur komandi farið í þurfum við að change til þess að þetta taki gildi og fari hingað, annars veit ekki SPSS hvenær við erum búin. Við smellum hér old and new values. Þetta eru leifa frá því áðan, hún man þetta, en ég ætla að taka þetta út, ég nenni ekki að byrja upptökun aftur. Við þurfum að tilgreina nákvæmlega öll tölugildi sem við ætlum að nota. Ég byrja á 5 sem verður einum. Við þurfum að tilgreina sem sagt mér finnst það að sjá hérna tölugildin. Það er að hreinsa þetta út aftur. Ég hreinsa þetta út til þess að við getum tölugildi 5 sem við sjáum hér er aldrei. Við ætlum að taka þá tilgreina þá 5 og ég ætla að gefa því tölugildi 1. Aldrei stendur fyrir 1 á þessari nýju breytu. Tölugildi 1 stendur fyrir 2 aldrei. 2 verður 2, 3 verður 2, 4 verður 2. Við sjálfsögðu þá hefðu þau geta sagt hérna 2 til 4 verða af 2. Það er óþarf að gera hvort tvekja, en þetta allavega er hægt. Við ítum OK, við fáum nýja breytu aftast í skrann okkar. Sólbað Íslandi, það er komið label sem ég skrifaði hann áðan. Hér ég gleymdi einu, ég þarf að fara aftur í breytuna. Ég gleymdi að ég þarf að tilgreina öll önnur gildi heldur en eru hér, 1, 2, 3, 4, 5 verða 9, 9, 9, 9 og við bætum því við, við ætlum að hafa öll önnur gildi sem eru, það eru missing gildin. Og við skoðum breytuna hérna. Við þurfum að segja hvað tölugildi 1 stendur fyrir, aldrei bættu því við hérna 2 þurfum að skilgreina missing value eins og alltaf. Við verðum að gera það þarna, það er ekki hægt annars staðar svo ég veiti. Það er tölugildi 999, við ákveðum að setja öll missing gildi inn hér. Vantar já, ég þetta átti að vera hröðu upptaka.
lokin þá viljum við fá okkur fá tíðintöflu til þess að athuga hvort allt hafi tekist. Við sjáum hérna að það eru 1709 sem hafa ekki farið í sólbað, það passar hérna við 1709 hér. 371 eru total missing á mismunandi gildum hérna og það vantar upplýsingar, það er 371 hér. Þessi tala pluss, þessi tala pluss, þessi pluss, þessi gefur okkur 3873, við getum tjekkað á því. Það er mjög gott að skoða hvort að skipinu hefur tekist með því að fá tíðintöflu fyrir nýju breytuna. Takk fyrir þetta, það var aðeins ræðar upptaka heldur en hinn.